Apo? Apo nak kau cepet? Oi, Patri. Nah, kau, waduh, kerja apo? LSM. PLKI. PLKI. LKI, PLKI itu kalau wong beli, Bu. Kantornya di situ dah, Bu. Tahu bapak itu. Yang balik dia apo? Di pom bensin, ke dalam lagi, ke rumah aku. Yang di Demang itu. Yang dekat apa? Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia. Iya. Yuk, mundur, eh. Dekat KFC itu. Nyentut kuping, ah. Kuping Riri. Bukan kuping ini, kuping ini di rumah ya sekarang. Nak nyari gawe kuping ini. Anu apa ya? Nyari gawe. Pulang. Biasanya bagi wong rumah batu. Lama sih gawe, lama sih ke mana dia? So, dia masuk di OCBC.